Iín fottí ekkánot mazé zodi éilla mani loó foribó añára. Kiyá? Ek ek báittún ek ek dhoilla buzónot mazé aiyé. Aijjar tarikor mazé ére hodún maa boinín hoctho far, hodún gurafuain hoctho far, hodún baf báiyain hoctho far. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onorá fottí ek bái? Aram asó bóli acá gorí añár. Alhamdulillah, añíyo beca beci aram así, onorár dua borkot. Aijja uggwá eén video loiyóre aiccí, ze video gán saiyóre onorá fottí ek báittún sógottú faní zaibó. Kiyá? Ki harone? Fusár goríbar kintu sual asé. 24 tarík, 5 mac, 2024 salot mazé Bangladecór refugee camp, ziyán Théngháli asé, Thénghálir zaga yíanot mazé, ziyán camp 13 bóli hoó, D block, B3 mazé, oin dóijje dé no. Kiyólla? E oin yían cúdu camp 13 mazé dóijje dé éilla mone gorí no faribá. Zedún Rohingyar camp asé, iín fottí ekkánot mazé dóijje dé éilla mani loó foribó añára. Kiyá? Ek ek báittún ek ek dhoilla buzónot mazé aiyé. Aijjar tarikor mazé ére hodún maa boinín hoctho far, hodún gurafuain hoctho far, hodún baf báiyain hoctho far. E hoctho iín ítara sóijjo gorí kintu táker. Añárattún kúci lage. Kiyólla? Tarár gór fúijje dé honó añárár góttu fúijje dé no. Taráre aiyumottún façi, kombol, balic ókkol der. Aiyumottún háiddo ókkol der. Food cartottún fúana hána ókkol der. Kintu fottí ek thaim mazé hoódde, onorá fúana hánare peket gorí rakó, tuwan, zor, bumikempo, oine dóri furi giyói, onorá fúana hána iínoré hái faró fán. Añárattún yían mahasúsot no táke. Eksiden goríbar age honíkka hoói no fare, eksiden hoóñttu óibo dé yíanor. Yíanolla bóliyóre, toh camp 13 mazé zehétu oin dóri gór beggín furi giyói, onorá fottí ek báiye hoói fara haliyar hóbor gán. Toh beca beci báiyainde, bout dóron báiyainde modot goijjé camp 13 olla bóli hoóiyore. Onorá fottí ek báiyo zubanor modot hoóde yían ekkán beci bodda. Aijjar tarikor mazé ítarare aiyumottún, oinno oinno organization ókkolottún malamal ókkolore der, kintu ítarar fetthó barai no fare. Kiyá? Ítarattún ek cómot mazé accíl dé beca beci suru saman ókkol. Zere 1 cér faddi háa foijjé dé thaim mazé ehón 8 cér faddi háa fore. Tarattún faddi bála taillat mazé nái dé yíanolla. Suk búri gúm zai no farer, táki bolla zaga nái dé yíanolla. Fit félai gúm zai no farer, tolottú oinor gorom uçér, oinor báf uçér. Onorá fottí ek báiye hoói faro, camp 13r hálot tanore. Onorá fottí ek bái camp 13r hálot tan saibólla visit goittó aibó, zagagan hoónde óiye dé furiyóre tosnos ógiyoi. Sukóttun faní giyé háli aññí nize bai saitó gilam. Sukóttun faní giyé nize bai saitó gilam dé hísafe sukóre rakí no fari, manaiyóre monore. Nizottún háf sinai gorí no fari modotore, nizor koumolla bóli hoóiyore. Kintu onorá zodi saport gorór né, enódde thíkile, endilla ham ókkol goríyore, ítarare koumore, nizor koumore modot goríbolla incállah aññí fottí ek thaim ot toiyar así. Aññí zubanor modot fari, monor modot fari, dilor modot fari, honó ekkán dibolla toiyar así incállah. Onorá fottí ek bái, éilla modot dibolla, modot goríbolla toiyar óiba. Assalamu alaikum warahmatullah.